Nyob zoo peb ib tsoom kwv tij Hmoob uas nyob thoob plaws lub qab ntuj ntawm no. Hnub no peb yuav los saib txog peb tus yij laug ntawm no nws lub neej. Nws tau raug tus kab mob uas yog mob qhuav ob lub raum lawm. Nws ob lub raum cia li qhuav tsis ua hauj lwm rau nws tus kheej lawm. Yog li ntawd xav thov kev pab los rau ntawm peb ib tsoom Hmoob uas nyob thoob plaws lub qab ntuj ntawm no. Tsis hais peb haiv neeg Hmoob haiv neeg twg los thov peb muaj txoj kev hlub txog nws lub neej. Nws tau raug tus kab mob ntawm no ua rau nws lub neej tau txom nyem kawg nkaus li. Yog li ntawd xav thov peb sawv daws, yog tias leej twg hlub txog no ces thov cev tes pab rau nws tsev neeg thiab nawb. Ho ib qho ntxiv thov peb cov kwv tij sawv daws yog leej twg tau pom zaj video ntawm no, thov pab muab chia sẻ kom mus thoob plaws rau txhua txhua qhov chaw, tsis hais lub teb chaws ntawm no lossis tias lub teb chaws twg los kom peb sawv daws pom thiab yog leej twg hlub txog no ces ho pab cev tes hlub txog nws tsev neeg nawb. Thov ua tsaug ntau rau peb sawv daws. Hnub no kuv coj peb mus saib ib tug txiv ntxawm nws tau raug kab mob nyob rau ob peb xyoos no es nws tau raug tej kab mob uas khu, laj laj khu, nws tau raug mob raum no es hnub no kuv coj peb mus nrog nws tham ib nyuag plag txog nws tus kab mob. Es hnub no tus tij laug no nws nrog nws thiab tus txiv ntxawm ob tug sib tham rau peb saib. Zoo sab ua tsaug ntau. Hnub no kuv los nrog tus txiv ntxawm no nws tham xwb, nws tau raug ib tug kab mob kws yog ua rau ob lub raum qhuav tau ntev lawm lawm. Ces kuv los coj peb los noog nws hab saib nws tus mob no tau mob ntev lawm tsawg, hab nws tus mob zoo li cas hab nws mus khu tom ib tshuaj zoo li cas. Kuv los coj peb noog tus txiv ntxawm no saib. Nyob zoo txiv ntxawm, koj lub npe hu li cas os? Kuv npe hu Txaab Lwj xeem Yaj. Tham koj lub chaw nyob. Kuv npe hu Txaab Lwj xeem Yaj nyob lub zos Xub, poj tuaj tỉnh Đắk Nông nyob Laj Qab teb. Kuv no tas koj tau raug ib tug mob kws nyuaj nyuaj khu kws ua rau koj ob lub rauv qhuav lawm lawm. Koj thov noog koj me ntsis lawm, koj tus mob no mob tau ntev li cas hab nws mus khu tom tsev tshuaj ntev li npaum li cas lawm, koj ho pav me ntsis rau peb txhua tus tau paub. Hmoob tsis zoo, kuv raug tus mob raum, mob raum ces kuv ob lub rauv cia li tsis ua dej num, tsis ua dej num li lawm, twb tseg tau rau lub xyoo na kuv tso tsis tau ib tawb zog no lawm, ib zaug ib kab no ces kuv yuav raug mus lim dej lim txhaav puag tom tỉnh Đắk Nông, mus tom ib xeeb tỉnh Đắk Nông lim dej lim txhaav li peb zaug, ib kab yuav mus peb zaug li ntawd. Mus tau ntev loo tau xyaa yim lub xyoo no lawm, kuv lub neej txom nyem kawg nkaus. Peb mus rov mus tshuaj saib dua no ces tus tshuaj tas kuv ob lub rauv twb tuag qhuav taag lawm, tuag qhuav taag lawm, qhov no ces tsis muaj ib yam tshuaj twg yuav khu tau, tsuas yog qhov kws ib zaug mus lim dej lim txhaav, ib kab lim dej lim txhaav peb zaug li ntawd, thaum twg yus taag sim neej ces li taag xwb, ho yog tsis ua li ntawd ces tsis taag li no ces tus tshuaj has tas yog yuav muaj nyaj txag no ces tsuas yog qhov kws muab lim lub raum coj los hloov txuas yus lub ntawd li, yus txhaj li dim txuj kev txom nyem ntawd xwb, yog tsis hloov txuas lub txhab rua ces tsis dim. Ces kuv lub neej txom nyem li ntawd. Yog li koj pav koj tus mob ko mas yog ib yam kab mob kws nyuaj khu kawg nkaus raws li kws tshuaj has rau koj mas yuav tsum muab pem lub raum coj los hloov koj lub ko. Koj puas paub tas qhov kws tshuaj tas yuav hloov koj puas paub has tus nqi npaum li cas? Kws tshuaj has ib tug, ib tug nqi pem hloov tau ib lub tsaus li ntawd mas yog lub txwj quas caum mus rau ib txhaj xyoo Nyab Laj. Lub txwj quas caum mus ib txhaj xyoo Nyab Laj, koj cov pem muaj ntau ntau tus koj hloov tau lawm mas muaj ib tug mas nqe ntau tus mas nqe txawv mas nyob txwj laim yus tus neeg li tej kib, tus zoo sai lawm ces mas nyaj xwb tus los zoo li no ces nyaj ib tug txwj tooj tus tab mas lub npe nws yog lub txwj quas caum mus rau ib txhaj xyoo Nyab Laj. Yog li mas yog ib lub nqe kws nyaav, lub nqe sab kawg nkaus li. Mas ces kuv los coj peb los nrug tus txiv ntxawm Tsaav Lwm xeem Yaaj na, nws tau thaam txug nws tau raug ib tug kaab mob kws lub rauv qhuav. Na ces peb tug hnov hab pum tas nws yog ib tug kws tau raug txom nyem, raug tus mob txom nyem kawg nkaus li, ntawm nws lub tsev mus rau tom tsev tshuaj tiv deb li 60 kilomev, mas ua rau nws nyuaj mus kawg nkaus twb tau rau xyaa lub xyoo na lawm. Na ces raws li kws tshuaj hab tau qha rau nws ces yog ib lub ncauj ki, ces yuav ua tau kws tsi mus tom tsev tshuaj lawm no ces yuav muaj raum no ces ua yuav tau hloov ib lub raum rau nws. No ces tab sis yog ib tug nqe sab sab hnyav hnyav kawg nkaus li. Nws yog ib tsev neeg txom nyem hab muaj tej tub tej nyuam tseem yau hab. No ces kuv yog ib tug sawv cev ntawm nws ib tug nyuag hab es kuv xaav thov nquas hu rau peb tsoom kwv tij thoob qaab ntuj, peb leej twg pum txug zaaj video no no ces peb hlub hab tshua txug nws hab saib nws puas tau ib feem nyaj coj mus txuas nws lub raum kws ua rau nws tau raug mob txom nyem ntawd coj los paab rau nws ua nws ua lub neej tshaav ntuj. Ua peb sawv daws tsaug, yog peb leej twg pum no ces leej twg hlub hab tshua txug no ces peb ho hlub hab paab txhawb nws ua nws tau lub neej tshaav ntuj. Ua peb sawv daws kwv tij tsaug.